Imbagal daw yu amin papagayam. Dagiti abuy-buya iti liwliwag ken rayaw dagiti OFWs nga Ilocano, Facebook Live. Ket kalpasan apo iti panag-live ko, nagaramid akti longganisa apo. Raman iti longganisa ti Ballesteros Cagayan. Siyempre ito ti longganisa ket ado ti bawang na apo. Naimas ken nadumot basit ti pamientana. Datoy apo ti produkto tatay ti balay no malpas nang live kada time ko nang nagaramid ako ti longganisa nga imbes nga agpapawit ka nga gapo di Pilipinas ti longganisa mabalim mga aramidim dito ni so nga damo nakitak nga bagis ditoy kompleto mo tapo ditoy Santa Cruz Tenerife Spain. Ayan makita yu apo longganisa nagimas ti raman na. Siyempre, longganisa nga normal hang nasa meat da ito. Taman niya kay tinasamit na imas no kasto nga longganisa apo ti mabali nga sidaan tinibigat. Tawari da ito lang tista mo ka talaga mapnag ka nga mantibigat. Kambasit ti agkapikan. Saka mga basit ti napuyag lalo dagiti mapan iti taltalon balunan da apo kadagiti mapan iti trabaho da. Naimas da ito nga produkto ti Ilocano longganisa ikam siyempre ikam ti adu nga bawang na inikak pa iti lasonana na dito si sibuyas inikak ti pamintana inikak ti sukana inikak ti soy na siyempre da bitchin na kun daduma pa yung ramen tapno maong paimas ti raman na apo naimas dato yung longganisa taday di ko normal apo hang sweet hang nasamit isuna so nga agaramid kayo mat apo ta naimas. Thank you for watching.